Hai, terima kasih kawan-kawan sudah ke channel saya lagi. Kali ini saya mau buat konektor masker dari Trigonal Clips. Ceritanya di kantor kehabisan masker hijab, jadi ini mau buat dulu Trigonal clipnya, disambung-sambung ya kawan-kawan. Kalau ini cukup sih 8 buah, itu cukup banget, rasanya nggak kekencangan juga nggak kendor juga. Makasih ya buat Mbak Titis sama Mbak Yoza atas idenya, jadi saya nggak riwah pakai masker biasa juga. Ini udah jadi ya kawan-kawan, tinggal dipasang ke talinya. Oke. Oke, ini sudah tersambung ya, tinggal dipakai aja. Oke, ini sudah selesai, ini bisa dipakai berhari-hari ya, sampai karatan kali ya. Terima kasih kawan-kawan, sampai jumpa lagi di video berikutnya. Terima kasih.